caught in the crossfire. Was caught in the Ok, estamos con esta Mazda BT50 año 2016. Esta me la trajeron a un taller de un amigo. Aquí tenemos el modelo exacto, ¿verdad? La Mazda 4x4. Esta la tenemos por acá porque no enciende. Me llamaron, aquí tenemos una parte que han desarmado, que supuestamente ya revisaron todos los fusibles, la llevaron a una persona por allá y pues bueno, no le consiguieron la falla, pues revisaron lo que es fusibles y todo. Por ahora yo lo que voy es a tratar de darle encendido. Esta es la primera vez que voy a revisar esta camioneta de acuerdo a la falla que me están diciendo. Pues no tengo conocimiento qué es lo que hace, todavía no le he revisado ni siquiera la primera vez. Vamos a darle contacto primero. Ok, ahí está en contacto completo. Si se fijan aquí, 1, 2 y la otra es de la partida, pero no tenemos ninguna corriente en el tablero. No tenemos lo que es ni presencia de check engine, batería, nada. Está muerta la camioneta. Solamente me parece el odómetro allí, 61.713 kilómetros. Esta persona me dijo que le habían instalado un GPS. Aquí lo tenemos, el GPS, pero que se lo desconectaron porque ellos dicen que había hecho cortocircuito y todo esto. Desconozco lo que pasó con este GPS, pero bueno, ya por lo menos me dijeron de que habían desconectado eso. Por otra parte me dijeron que revisaron todos los fusibles y no tenía ningún fusible quemado. Ahora, señores, lo que yo tengo que comenzar a hacer mi diagnóstico para determinar qué es lo que está pasando, verificar las corrientes, fusibles nuevamente, independientemente que ya la hayan llevado a un sitio para revisarle fusibles. Yo tengo que comenzar el diagnóstico desde cero. Como vemos allí, parpadea el testigo del inmovilizador lentamente. Eso me indica que el vehículo está con corriente, pues. Pero bueno, aquí yo le doy contacto y no me aparece nada. Debería aparecer. Vamos a tratar de darle arranque para ver si hace algo. No hace nada. Dándole arranque tampoco hace nada. La radio, vamos a ver la bocina. Funciona bien, tiene buena batería. La radio también funciona. Cierre centralizado también funciona. Ahí funcionan lo que son los hazard. Aparentemente el problema viene siendo el módulo principal, lo que comanda todo lo que es el tablero y todo esto. Pero antes de adelantarnos a esto, vamos a conectar el escáner para ver si nos da acceso a algunos módulos y cuáles son los códigos que podemos obtener, porque en estos vehículos es posible que me pueda escanear algunos módulos cuando no tenga el contacto completo. Ok, así que vamos a comenzar a hacer esto. Bueno, amigos, aquí ya conversé con el dueño de la camioneta. Me explicó qué fue lo que le hicieron. Él me había llamado para contactarnos bien, porque a mí me trajo esta camioneta, fue una grúa, un gruero, pues. Y bueno, ahora llegó la persona, me explicó. Ellos le retiraron el GPS hace 5 meses y ahora volvió a fallar este sistema de que se les apagó y no quiso hacer más nada. Aquí ya yo tengo el escáner conectado. Allí ven el cable, ¿verdad? En el puerto DLC. Y pues vamos a darle contacto aquí. Ahí está en contacto total, pero no enciende nada. Vamos a tratar de escanear los módulos. Entonces tenemos por acá el escáner. Vamos a tratar de dejarlo ahí. Y pues vamos a ingresar a Ford, que nos detecte de manera automática el sistema para ver. Posible que no me dé acceso porque no está pasando la ignición a ninguno de los módulos, pero bueno, vamos a intentarlo, pues. Nada perdemos con tratar de intentarlo. Ok, no me lo acepta. Por lo general estas camionetas, cuando yo trato de ingresar por manera automática, la detecta de una vez. Bueno, estoy tratando de ingresar por Ford y esta es una Mazda BT50, pero esta tiene el mismo sistema de lo que es la Ford Ranger. Ok, entonces bueno, vamos a buscarla por Mazda.
y que la detecte de manera automática. Vamos a tratar de ver si me da acceso. Allí está tratando de ingresar al sistema de manera automática. Vamos a ver si tenemos éxito. Aquí no se ve muy bien. Ok, allí. A ver. Ok, no me consiguió nada. Me dice no se encontraron ninguna en la base de datos múltiple. Ok, entonces nos vamos a regresar y le vamos a dar de manera automática, de manera manual, perdón. Ahora nos vamos a internacional. Me voy aquí a lo que es Mazda BT50 o Ranger. Aquí, como la pueden ver, BT50 o Ranger. Allí le doy. Este es un motor 3.2 diésel y le doy en el tren motriz. Le doy aceptar. Vamos a ver si me da acceso. Me dice que no. ABS no va a tener acceso porque no hay corriente, al parecer, como de ignición o una corriente positiva constante. En el BCM, que es el que controla todo el sistema de los accesorios, aquí sí me dio acceso. Ok, vamos a ver. Me dice circuito de señal, nivel de combustible, circuito de control. Bueno, aquí conexión anormal. Vamos a ver otra vez. Ok, PAS antena, llave PAS no programada, accidente de entrada, señal baja, PCM como sin señal, voltaje de batería, módulo de control a tierra, control de potencia de entrada módulo A. Bueno, aquí tenemos múltiples códigos de falla que me dicen que es como falta de alguna corriente principal, ok, porque me están fallando varios módulos. Lo que es el módulo, cuando veo los códigos U, es porque hay fallas de comunicación con el módulo de ABS, ok. Entonces, bueno, vamos a ya por lo menos me dio acceso al BCM. Otro de los códigos de los módulos que pueden ingresar aquí puede ser el del tablero, el IPC. Vamos a ver. Me dio también acceso. Bueno, me dice comunicación anormal. Vamos a regresarnos en alguno. El PAS antirrobo, vamos a ver. Estoy tratando de ingresar. No me da acceso. Ok. Bueno, ya que veo que en el escáner no tengo acceso con lo que son los módulos principales para que el vehículo pueda funcionar, como es el PCM y el sistema de ABS, el Instrument Panel Cluster tampoco tiene acceso, por eso es que no enciende lo que es las luces en el tablero. Entonces, bueno, ahora lo que me toca es revisar los fusibles, tal como me lo comentó la persona que lo llevaron a un eléctrico automotriz que lo revisó y pues dijo que todo el sistema de los fusibles estaban bien, pero que existía la posibilidad de que esta camioneta estuviera bloqueada. Entonces lo mandó a una persona que tuviera los equipos para realizar programaciones y todo esto. Así que nosotros vamos a comenzar a hacer las revisiones pertinentes para ver a dónde llegamos. Ok, aquí en este momento tengo el switch en contacto, ¿verdad? Y vamos a comenzar a revisar los fusibles. Aquí estoy revisando los fusibles uno por uno. Vemos que todos marcan negativo, pero esto de que no es que estén a negativo, bueno, este marca positivo, sino que estos son por retroalimentaciones de sensores o luces. Pero este me está marcando negativo. Ok, está bien. Si veo que me marca positivo de un lado y negativo de otro, sí es un fusible que está dañado. Ok, positivo de ambos lados, igual. Ok. Ok, eso está bien. Estamos bien con los fusibles de aquí porque no hay uno que tenga positivo por un lado y negativo por el otro. Ahora,
Algo que estoy viendo por acá es, vamos a tratar de iluminar un poco esta parte. Bueno, señores, aquí lo que estoy consiguiendo son unos cables que tienen cinta aislante, aparte tienen dos amarritas de color verde, y los cables son principales, pues tiene un cable que es grueso amarillo con rojo y el otro es rojo constante, rojo permanente completo, pues no tiene una franja de otro color. Voy a tener que soltar esas amarritas para ver si es que están tocándose uno con el otro o si hay algún falso contacto. Ok, aquí vamos a hacer unas pruebas de corriente con el Power Proof para ver qué corrientes tenemos en las entradas de esto. Vamos a probar el cable amarillo con rojo y tenemos negativo. Vamos a probar el cable rojo, tenemos positivo. Ok, negativo, positivo. Ok, entonces vamos a tratar de soltarlos para ver si tenemos corriente, porque aquí tenemos el cable negativo, el que me está marcando negativo. Ahí yo le hago para ver, ahí hizo un sonido cuando lo moví aquí. Ok, vamos a tratar de, voy a hacerle movimiento a ese cable y voy a ver si enciende una luz en el tablero. Ahí le voy a hacer movimiento. Bueno, ahí está. Falsos contactos, señores, en ese cableado me parece. Ahí está. Parpadea todo el rato. Voy a quitarle el contacto, voy a soltarlo, porque esos falsos contactos pueden ocasionar otra falla, ¿ok? Cuando son así, que falsos contactos continuos, pueden ocasionar muchas fallas. Es más, voy a desconectar la batería, soltar ese arnés de aquí, liberarlo de aquí y ver qué es lo que está pasando. Ok, como ven, este es el arnés que está haciendo falso contacto, ¿verdad? Y pues voy a tener que quitar las cintas aislantes que tiene aquí y esas dos amarritas para determinar si hay una buena conexión en estos cables o qué es lo que está pasando, ¿ok? Así que vamos a proceder a hacer esto y ver qué tanto podemos conseguir. Bueno, señores, aquí la muestra de lo que es la conexión esta. Lo que hice fue alar un poco el cable y pues se despegó totalmente. Aquí, como pueden ver, vamos a tratar de enfocarlo mejor. Lo que hice fue alarlo, estaba así, lo tiré un poco hacia abajo y pues quedó el cable original cortado y esta conexión se fue abajo. Vamos a tener que buscar un cable que sea totalmente grueso y pues dejar esta conexión como tiene que ser, ¿ok? Bueno, amigos, aquí les puedo mostrar un poco de lo que es el cable que estaba todo mal empalmado. Aparte no tenía ningún poco de soldadura. Y pues esta es una de las corrientes principales que llegan a esa caja de fusibles. Por lo tanto, esto tiene que quedar bien asegurado. Allí vemos la conexión que se acaba de hacer, ¿verdad? Y tenemos bien empalmado. Tuve que colocarle bastante soldadura para que quede bien firme y con esto evitar una mala conexión. Entonces, bueno, ahora lo que nos toca es regresar este conector a esa caja de fusibles y conectar la batería para ver cómo anda, ¿ok? Vamos a entonces hacer la conexión. Bueno, ya hice la conexión allá. Ahora lo que me resta es hacer la conexión aquí del borne negativo. Cuando vayan a hacer un trabajo que implique alguna parte eléctrica, siempre es bueno desconectar el borne negativo y así corremos menos riesgo de algún cortocircuito mientras estamos manipulando los cables, ¿ok? Entonces, bueno, allí está conectado. Vamos a darle contacto principalmente para ver cómo reacciona aquí el tablero. Ahora ya tenemos esto conectado allí. Ahora solamente vamos a darle contacto al vehículo y vemos que aparecen todos los testigos, ¿verdad? Todos los testigos. Vamos a tratar de darle encendido y tenemos un encendido normal, un encendido perfecto de la camioneta sin ningún tipo de fallas, ¿ok?
Ahora lo que tengo que hacer es realizar la conexión del escáner nuevamente para hacer un reseteo de todos los códigos de falla que fueron generados a raíz de este falso contacto o falta de corriente a distintos módulos. Entonces bueno, vamos a proceder a hacer el reseteo con el escáner y pues lo que nos restaría es armar todo de regreso, por lo menos esta tapa que estaba toda suelta. Me imagino que fue donde estuvieron desarmando, armamos todo de regreso y estaríamos listos, ¿ok? Esto les recuerdo que este tipo de fallas se ocasionan cuando realizan malos trabajos, más que todo. No es que quiera echarle la culpa a nadie, pero esto se ocasiona es porque cuando una persona está haciendo algún tipo de instalación, sea de alarma, GPS, cortacorriente o algún tipo de reparaciones, no usan estaño, no se aseguran nada, siempre están pendientes de solamente cobrar el trabajo y no se aseguran de las buenas conexiones. Entonces puede pasar esto. Acabo de ver por allí un video de mi colega FD Automotriz, y bueno, tenía un diagnóstico también de una Jeep Commander donde lo llevaron a un mecánico y todas las fallas, casi todas las fallas que estaba ocasionando era por malas conexiones de sensores, pues porque quizás no tienen esa paciencia para realizar las conexiones bien y pues lo que hacen es causar otro problema mayor. Entonces bueno, vamos a regresar todo, vamos a resetear los códigos y les comparto esa parte. Bueno, ahora nos toca lo que es la parte del reseteo de todos los códigos y pues aquí estamos en Mazda, ¿verdad? Les recuerdo que anteriormente yo le di Mazda búsqueda automática y no me arrojó nada, me daba error. Después ingresé por la parte manual y solamente ingresaba a Instrument Panel Cluster, pero me daba error también. Ingresó solamente fue al VCM y otro módulo, pero lo que es al PCM y ABS no ingresó nunca. Entonces bueno, vamos a darle contacto, claro, para que pueda tener conexiones. Ahí vemos que tenemos el vehículo en contacto ahora y aquí está tratando de buscar el sistema. Vamos a esperar para ver. Ok, no me dio conexión porque no estaba en contacto. Vamos a darle búsqueda automática nuevamente y aquí sí me debería tener por lo menos los datos. Aquí está el VIN del vehículo, Ford Ranger. Y aquí ahora voy a darle búsqueda automática de los módulos. Antes no me detectaba PCM y ABS, ahora PCM lo está detectando, ABS también. Les recuerdo que todos estos códigos de falla que tiene registrado es posible que sea por la misma falla de falta de voltaje. Así que voy a esperar que lea todos los módulos, vamos a borrarlos nuevamente y hacer una lectura final para ver cuáles son los códigos que quedan permanentes. Ok, aquí ya terminó de hacer la lectura de todos los módulos. Como vemos, PCM tiene un código de falla, ABS tiene 2, el VCM tiene 16, el Instrument Panel Cluster tiene 6 y pues esos son los códigos, vamos a mostrarlos. Aquí me dice circuito de entrada de múltiples funciones de control crucero pendiente, central configuración, falta de comunicación con SM, PCM, circuito de... varias cuestiones aquí que tienen que ver con eso. Ahora yo me voy aquí, voy a borrar todos los códigos. En este momento se están borrando todos los códigos de los módulos y pues vamos a hacer después una lectura final. Ok, me dice desea leer DTC otra vez, le damos ok y de esta manera yo voy a saber cuáles son los códigos que están permanentes. Ok, allí como ven, PCM ahora está registrando 0 códigos, ABS vamos a ver cuántos registra, 0 códigos, y el módulo que tiene más códigos de falla es el VCM porque era el que quedaba prácticamente vivo y registró todos los códigos a raíz de la falta de comunicación de los principales. Ok, aquí ve VCM de 16 códigos, 0 códigos de falla. Esta es una camioneta que no tiene mucho uso, tiene 61.000 kilómetros, está casi nueva pues, y bueno, no debería tener ningún código de falla permanente. Allí como ven, todos estamos códigos de falla en 0, ¿verdad? Este es el módulo de control de sujeción que viene siendo el airbag. Y está todo bien, todo ok.
Entonces bueno, aquí yo sé que no me va a detectar códigos de falla porque ya la camioneta está funcionando perfectamente, está reparado el sistema. Como vemos, enciende sin ningún problema. No tenemos ningún código activo porque no tenemos testigos en el tablero, solamente los que deberían quedar. Y pues bueno, señores, un gran saludo para todos, espero que todos estén bien, compartan, suscríbanse y nos vemos para la próxima.